Mae cannoedd o blant yng Nghymru'n teimlo fel eu bod nhw ar yr ymylon. Drwy ddewis maethu gallwch fod yn ddarparwr ger i bron. Drwy benderfynu gofalu, rhannu, a dysgu sut i fod yno i rhai hynny nad yw eu bywydau eto wedi bod yn rhesymol. Gallwch adeiladu'r blociau, y pileri, yr hyn sy'n sylfaenol i helpu plant ein cenedl falch ac amrywiol. O'r ienga i'r hynaf, y dewr, y cryfaf, dyma'ch cyfle i lunio'r benod nesa, chi yw'r arloeswyr, y bobl bwysicaf. Er y bydd cyfnodau anodd, mae gennych chi'r cyfle i newid trywydd. Magwch amynedd, gobaith, cariad a ffydd, i gadw'r rheini mewn angen yn diogel. Felly gadewch i ni ddathlu'r rheini sy'n agor i cartrefi, y teuluoedd hynny sy'n maethu a hynny heb gwyno, heb boeni. I'r arloeswyr sy'n dysgu sut i addasu, i bobl Cymru, arnoch chi rydym yn dibynnu. Rydym yn falch i'ch galw chi'n olau disglair ar ein taith, i gerdded gyda chi dros bythefnos gofal Maeth.